Bonjour à tous, Erwan de Motion VFX. Dans ce tutoriel, nous allons apprendre à remplacer un ciel dans un plan complexe directement dans Final Cut Pro avec mTracker 3D. Comme nous allons utiliser mTracker 3D, nous allons aussi intégrer un texte 3D dans le paysage. Recréons le projet de zéro. Dans Final Cut Pro, on peut voir le plan original avec un ciel un peu fade, sans grand intérêt. Premièrement, je vais ajouter le plan au projet 4K. Ensuite, on voudrait pouvoir directement analyser le plan avec mTracker 3D, mais comme je l'ai mentionné auparavant, ce plan est très complexe. En effet, le plan est composé en grande partie de la mer en mouvement, avec les vagues et l'hélicoptère. Tous ces éléments donnent de mauvaises informations à mTracker 3D, il va donc falloir résoudre cela avant de lancer l'analyse. Pour faire face à ces problèmes, on va les supprimer en utilisant un masque. Je vais créer une forme basique. J'inverse le masque. Je vais ajouter un point clé sur les points de contrôle pour animer la forme. Ok, l'animation du masque est finie. Pour donner un coup de pouce à l'analyse, on peut aussi augmenter le contraste du plan. Je vais donc baisser les tons sombres et augmenter légèrement les hautes lumières. Très bien, nous sommes maintenant prêts à utiliser mTracker 3D. Je le glisse sur le plan. Dans l'inspecteur, on peut voir que mTracker 3D se situe sous le masque et sous la correction de couleur. On va donc pouvoir appuyer sur le bouton Track pour lancer l'analyse. Petit rappel pour les personnes ne connaissant pas mTracker 3D, mTracker 3D est une solution qui permet d'extraire le mouvement de la caméra d'une vidéo afin de permettre l'intégration d'éléments 2D ou 3D dans la vidéo. La durée d'analyse va dépendre du plan et de la configuration de votre Mac. Ici sur mon MacBook Pro, l'analyse va durer autour de 3 minutes. Lorsque l'analyse est terminée, un bouton bleu Copy Track est disponible. Je vais cliquer dessus afin de copier toutes les informations que nous utiliserons un peu plus tard. Comme l'analyse est faite, je n'ai plus besoin des roues de couleur ni du masque, je vais donc les supprimer pour garder l'ensemble lisible. Maintenant, enlevons le ciel. Pour ce faire, je vais dupliquer le plan en pressant la touche Option et je le place juste en dessous. Je vais utiliser cette copie pour créer une découpe pour le ciel. Je vais désactiver le premier plan en appuyant sur la touche V. Pour bénéficier d'une découpe rapide et précise, je vais utiliser le filtre seuil, Threshold, que l'on trouve dans le dossier basique. Je le glisse sur la copie. Sur la copie, je n'ai pas besoin du filtre mTracker 3D, aussi je vais le supprimer. Le filtre seuil est basé sur les valeurs de luminance. Il va remplacer les couleurs lumineuses par du blanc et les couleurs sombres par du noir. Je règle la valeur d'adoucissement à 0 et le paramètre intensité à 100 pour avoir uniquement une image en noir et blanc. Avec le paramètre de seuil, on va pouvoir déterminer la force de l'effet. Ici, je veux garder le ciel blanc et les autres éléments noirs. Je dois trouver la bonne valeur pour que le ciel ne soit pas affecté. Pour ce plan, il semble que 0,35 soit la valeur limite. J'ai donc maintenant une bonne découpe du ciel. Comme le filtre seuil est basé sur la luminance, je ne peux enlever des éléments lumineux comme l'écume des vagues ou l'hélicoptère. Afin de remplir de noir ces parties, dans la bibliothèque des générateurs, je vais aller dans la catégorie solide, puis je glisse le solide noir au-dessus de la copie du plan. J'ajuste la durée. En pressant la touche V, je désactive le solide afin de voir le calque d'en dessous. J'ajoute le filtre Draw Mask dessus et je dessine un masque avec une forme simple, comme cela. Je presse à nouveau la touche V pour afficher le solide noir et nous avons notre masque. Bien évidemment, je vais devoir animer le masque. J'ajoute donc un point clé général sur le paramètre point de contrôle.
Parfait, je sélectionne les deux calques et les groupe dans un plan composé. Je le nomme masque. Pour appliquer ce masque à mon plan, je vais utiliser le filtre Image Masque. Dans l'inspecteur, je clique sur l'icône de la zone de dépôt, puis je clique sur la première image du plan composé. Comme vous pouvez le constater, rien ne se passe. Par défaut, le filtre attend un canal alpha. Or ici, nous n'avons qu'une image noir et blanc sans aucune découpe. Je vais donc commuter le paramètre Source Channel sur Luminance. On va devoir l'inverser. On a presque fini. Comme le plan composé est en dessous de mon calque, nous le voyons. En pressant la touche V, je rends le masque invisible. Nous allons donc pouvoir ajouter le nouveau ciel. Bien évidemment, si on ajoute directement le plan du ciel, cela ne va pas correspondre car on va avoir besoin du même mouvement de caméra. Pour ce faire, je vais aller dans la bibliothèque des titres dans le dossier mTracker 3D. Dans ce dossier, on retrouve de nombreux éléments 3D et titres à intégrer dans la vidéo. Mais il y a aussi des zones de dépôt très pratiques pour notre projet. Je vais glisser la zone de dépôt basique sous le plan. J'ajuste sa durée. En le sélectionnant, dans l'inspecteur, je vais pouvoir choisir le ciel comme source. Et je vais coller les données de mTracker 3D en cliquant sur le bouton bleu Paste Track. Une fenêtre nous prévient que l'importation des données s'est bien déroulée. On peut vérifier le résultat. Mais comme vous pouvez le constater, il faut que l'on positionne le ciel. Aussi, je clique sur l'icône Cible et choisis un des points les plus éloignés. J'agrandis la zone de dépôt et j'ajuste sa position. Très bien, maintenant le ciel suit parfaitement le mouvement de caméra. Ajoutons un texte 3D. Dans le dossier titre mTracker 3D, il y a de nombreux textes 3D disponibles. Mais pour cet exemple, je vais utiliser un des titres du pack d'extension où l'on trouve de nombreux autres presets. Je vais prendre le titre 27. Je le glisse et le dépose entre l'île et le ciel. Premièrement, je colle les données du tracking de mTracker 3D. Puis, je décide de la position du texte. Je désactive les animations d'entrée et de sortie pour ensuite ajuster la position et la taille. Comme c'est un texte 3D de Final Cut Pro, je peux aller dans l'onglet Texte afin de modifier la texture et l'éclairage du texte très facilement. Je vais prendre une texture qui correspond au mieux au rocher. Et j'ajuste aussi les paramètres d'éclairage. Nous avons un problème sur les bords du masque. Il y a une fine ligne bleue turquoise qui est visible devant les parties sombres du ciel et du texte 3D. Pour corriger cela, je vais dupliquer le plan et le placer au-dessus. Je le sélectionne, puis dans l'inspecteur, je sélectionne l'onglet Étalonnage. J'ajoute le filtre Courbe Teinte Saturation. Avec la pipette, je peux échantillonner la couleur bleu turquoise. Avec la courbe Teinte contre Luma, je peux baisser la luminosité de ce bleu. Et avec la courbe Teinte contre Teinte, je peux transformer le bleu en vert. Si on baisse le point, cela permet d'atteindre les couleurs se situant à droite de la courbe. Si on monte le point, on oriente les couleurs se situant à gauche. Aussi, je vais monter le point de la courbe afin d'atteindre les valeurs de vert. Bien évidemment, tous ces changements s'appliquent sur l'ensemble de l'image. Ainsi, je vais dessiner un masque afin de limiter l'effet du changement de couleur. J'anime le masque. Et adoucis les bords. Comme je ne veux pas que le plan d'en dessous affecte la découpe, je vais copier le calque et en pressant Shift plus Commande plus V, j'accède à la fenêtre des attributs. Je garde uniquement le filtre Draw Mask et clique sur Paste. J'ai juste besoin d'inverser le masque
est de modifier le paramètre d'adoucissement. Dernier détail, avec le texte 3D, il est très net. Je vais juste ajouter une petite touche de flou afin d'avoir une meilleure correspondance avec le paysage. J'ajoute un flou gaussien et règle la force à 1.5. Pour finaliser le plan, je sélectionne tous les calques et je crée un nouveau plan composé que je nomme CC. J'applique le réglage défaut de mFilm Look. J'ajoute un effet de vignettage et je baisse l'intensité. Je mets des barscopes. Puis j'ajoute une LUT. Je peux en tester plusieurs. Mais je vais utiliser le moteur de recherche afin d'ajouter la LUT adaptation. Et pour finir, j'ajuste les niveaux de gamma et de noir. Pour plus d'informations sur mTracker 3D et sur mFilm Look, une adresse motionvfx.com. N'oubliez pas de vous inscrire à la chaîne YouTube pour plus de tutoriels. Merci de votre attention. Ciao ciao. Bye bye.